Tini chwng chini bubagrani dagimung bai khe tini kaisa chini Youth Tipra Federation ni kaisa foundation day. Boni bagwi chwng uansuk laikha chini Killa block YTF ni wngwi chwng hospital o je rugi tongnai rokno chwng fruits, apple, angur, toktwi omo hai khlaiwi chwng baknai tini phailaijak. Tini hwnkhe no chwng Athobla PHC o chwng bagani hinwi phailaijak. Boni bagwi tini joto phai manjak phainai chini YTF joto warriors rokno bo haino hambai rwo tini ni o program o phai manjak phainai bagwi. Jotono hambai.